Senesis 45, irelaud 45, iretikitik 3 lel 11. Na pahn sang nan 1965. Senesis irelaud 45, iretikitik 3 lel 11. Me mwahsiehr de sahsien eimenen manaman me mahsanih, Sosep eri mahsanihong rieko, Ngehi Sosep, ei pahpao Koht. Rieko ahpw nennenlahte sohte sakau. Reirei masepwehkada oh pwuriamweiki. Sosep eri mahsanihong irail, Kumwail peikiong. Ni ah peipene lipe, e ahpw mahsanih, Ngehi riamwail Sosep, me kumwail ketikihla pwehn kesipdong Isip. Eri, met kumwail dehr nsensuwed de pwukoahki kumwail pwehki amwail ketikihda wasaht. Pwe mehlel me Koht me kadarodohng ie wasaht mwohmwail, pwe I en kamourala aramas akan. Erein sounpar riau, lapalap kan nan sahpw. Oh erein sounpar limau luwe, me sohte doadoahkpen wasa sahpw de tolu wahn sahpw pahn wiawi. Koht ketin kadariehdo mwohmwail, pwe I en kakehlailda ni soangen irail kapwuriamwei wet, pwe kumwail en doadoahngte iangahki kadaudok amwail kan. Eri, kaidehn kumwail me kadariehdo wasaht, ahpw Koht. E ketin wiahkiniehla sapwellimen kahrao aramas lapalap. Ngehi me pwukoahki wehi pwon. Ngehi me kaunda Isip pwon. Eri, kumwail mwadang pwurowei rehn ei pahpao, oh ndaiong, Iet dahme pwutak Sosep patoh. Koht ketin pwuradahr pwe I en wiahla kahmwen Isip pwon. Komw mwadangodo rehi, komw dehr wasa me komw kak karanih ie. Komwi, noumw seri kan, nein noumw seri kan, noumw sihpw, uht, oh pil soahng koaros me komw ahneki. Ma komw pahn kousoan nan Kosen, I pahn kak en apwalih komwi. Pwehki sounpar limau, lih lapalap me luwe, oh I sohte men komwi oh omw peneinei, oh noumw mahn akan en duhpepe. Kalahngan en mahsen, Kauno Koht en kapaiada wadawadahn sapwellime mahsen. Sahsi nan sahsi mahsen en rahno, kakain sang reh sahsi sounpar Sosep. Sahsi oaralap me idakado sahsi wasahn kaweid en rahno, oh pahn koasoandi oh pilahn en Koht ong kitail aramas. Koasoandi oh pilahn en Koht ong kitail aramas. Wiliandi sahsi de, sahsi sounpar Sosep. Kalahngan en kaunda. Maing Sahm, kamwahsielik kaping de wahu en wehin Semp Sahs Koht ong kin keidi lapalap koaros de kak sahsi onek me ehupene ansou kis me. Maing sahsala sahsi oaralapo, sahsi MC en kaselehlie sahsi pwukanawa. E pahn ngehi men kapasang doadoahk kis en wiahkin ei sawas ong sahsi kekeidwei rahno me. E men doadoahk kis wiawihla nan Kolombia. Doadoahk kis a kasalehda seri men sounpar 11. Witnessi limeine aramas men kesikihdi. Depwa doadoahk kis me kasalehda mahk. Depwa ih me ngehi men wiahkin ei sawas ong sahsi kaweid en rahno. Ede seri men Didier, Sounpar 11. Ahmw kisuwahn rahn ahpw pwako. Oh wesehki mwo suweno kan se wasa seipou. E pahn rahn wet ansou kihda mwohdi mwohde komandi. E mihmi pisak emen. Emen pisak me uhdahn, well, aramas, kaidehn aramas emen soh konehng en ren paseng. Pwehki kaidehn aramas emen sakau, drugs, soahng koaros me pwung, se mihmi kasik en wahwao. E pahn kilangada ni mehn kisakis, de ken kesikihdi pak 36, e wia kesikwomwi. Kainongo uhdahn e iang pahn uhdahn kemehla lih men. De ansou kis mwo me seri men kilangada lih men e kesikihdi, lapalahn e nsensuwed lap. Mehlel kisasi aramas. E uhdahn koluk, sasi en witness ke kila, semen sasi, ine sasi, ke rie sasi, aramas en pein kemehla. E pahn seri men, e kilahdi, uhdahn ke kila e pwusak emen kemehla lih. Mwurin lamwo pahn seri men e song iang ie pen mehkot ong pwusak me kemehla ine. Pahn sounpar 11, 11. A kan wene kan keluhkihla, nsensuwedkihla ine, kan anwehla imwe. Soh mwangehki wihk. Pein sikisik en lemehda wia mehkot e suwed. Pahn drugs, sakau. Pahn sohla me kan wia, pahn kilehda pahn ine soh. Lapalahn e nsensuwed. De pahn kihla sounpar 4. Ine sounpar, ansou kis wai sounpar 16. Pahn, e wia me pwungo, e sounpar pwung me wia ni mwohn e. Kihla sounpar 4. E mihmi pwusak emen ahdo suweng. E wia, pwusak emen e wia souleng mehlel. Pahn kilkila pwusak emen e mwomwen sahsal pwe uhdahn e kin dahmkihla rie, pwe ine men mehla. E pahn emen sewese. Pwusak emen ahdo suweng, re doudoupene, e pahn reh, pahn sahla sarawi. Rahn sapwet. A sang me dedier sokan wia kain pwung me pahn ekis sehse pahn dahme sarawi. A pwusak emen me pahn souleng mehlel men, pahn reh pahn ih me kan sewese kou ong nan kohpwal me kiarik. Pahn dedier kan idawehn me pwusak emen. A uhdahn en medemedewe pahn en lapala, en kemehla pwusak emen kemehla ine. En rononep, ia dene, en kaunop dene kesik. De kane pwil nei riau, me en kaunop de pahn uhdahn kemehla pwusak emen. Pahn wei sarawi rahno. Ede, pastor men me kin pedipadahk reh mwomwen koluhla de wiliakapwala. De mahken, me kaunop oh sen mahken aramas koaros. De me dehr me wekidala lamalam. De pahn lakapwihdi kan e suweng pwusak emen. Anyway, mwohdi pwe de pahn reh pahn, ahi dohdo kak kemehla lih me ine. Pwusak emen kan rukidi de kan nsensuwed las, lel me se kan kerkerla, de dedier kan se kas, e suwed emen. Mwurin kihla wihk ehu, e uhd suweng sek, e remain war. De pahn me, e pahn reh pahn, ahi dohdo kak kemehla lih me ine. A rahno me ngehi pahn reh pahn ngehi mahken kou. Me koaros me ke wiahda, ngehi uhdahn mahkohng. De pwe ahpw sakamen kan se kaino wa, mwohdi de kan se, de kan uhdahn kaluhkihla, rongada, me ieu me didier pwahn. De pwe e kan wihsang wid, suwong pwe eh friend men, eh best friend men, wekila ih nan sarawi. Eh best friend men pwahn pwe, mwomwen pwe audih pwe mah men eh me kin pilahn pwe ih me kemehla inou. Pwe ahpw sakamen kan pwe ahi, didier me idek pwe ahi, kihdi pwahda me. Soh, pwe ren men idek pwe kin mahkohng aramas men kin pwahpwahn pwe ken suwong. Me kemehla ni mehn, de pwe ngehi men kasanahng pwe ngehi ahneki mahk. Kauno ko suwong ngehi, nan sahla sarawi, en kasalehda mwomwen ngehi mahkohng aramas men. Pwe e soh mehkot ngehi kak wia, ngehi ma ngehi kemehla aramas. Ngehi men kak nin nan dihpla. De pwe ahpw sang me best friend pwe riei mwahl me kemehla ni mehn. De pwe kapwurehdo nan sahsi padahk. E pwuhdi mwo de kapwurehdo nan sahsi padahk. Sosep. E uhdahn wia aramas kesempwal men. Mehlel, lapalahn mahk me kasanahng riei, riei sahsi aramas koaros. Riei wia me pwe kak kemehla ih. Me kasehla pwarodo me uhdahn sekesek ni loale. Kaino mwo sang wia, me dewehla riei sang wia tere, sahsi nan Sises. Riei pwihsek neskihla ih reh mehs riei pwe re kak wahla. Ia kin ira slave nan Isip. Kaimwisekala mwo uhdahn kaweid. Awenehu Sosep ahneki mahk, koapworopwor, pwoson Kaun Sises Krais. De pwe kasanahng sahsi. Kumwail koasoanehdi kumwail en wiahiong ie me suwed. Koht ahpw ketin kawehkihong ni mehkot mwahu, pwehn doarehla mouren aramas ngehn me momourkier rahnwet irail me wiawi ie. Kesempwal. Sosep kasalehng riei pwe kalahngan ong ah neskihla ngehi, audih me koskoluk mwo. Pwe kumwail wahla pwe ngehi kak seipila aramas koaros. E kasalehng riei. De riei wiahda reh, e sohte wia kainene aramas mwo pwe, oh, pwe riei pil me kemehla, pilahn en kemehla ngehi, neskihla ngehi, ngehi sohte sehkihla. Awenehu ahneki mahk limpoak. De pwe e kasalehng sahsi, rahn uhdahn kesempwal. E kin wiahkin sahsi pwe pwe sahsi en ehukipene limpoak me Kauno kasalehng sahsi, me ih kamadipw sarawi. De pwe ih me Sosep kasalehng sahsi rahnwet, nan sahsi kaweid. Ahneki limpoak, ahneki kanengamah, ahneki mahk. De pwe ahn wiahda reh sahsi onik, sahsi anahne ehupene, mahkpene, sawaspene, de doadoahk en Kauno en kak wia nan sahsi mour souleng, anahne wehi mwahu. Kesempwal. Mehkot, kasalepen mahk uhdahn. Nan sahsi kei, pwe sahsi aramas, uduk, ke uhdahn ke apwal. Sahsi uhdahn, ahpw Ngehn Sarawi me sahsi en peki Kauno, de uhdahn en sawas, de kak kamwahula uduk. Uduk me ke uhdahn mouren sampah ke mihmi loale. Ahpw sahsi anahne kapakapki, pwe Kauno en sewese sahsi. Nan Rom irelaud 5, iretikitik 8. E wadek sahsi. Ahpw Koht ketin kasalehiong kitail ia uwen laud en sapwellime limpoak ong kitail. Pwe ni ansou me kitail mihmi nan dihp, Krais ketin pwoukin kitail nan dihp, mahk me Koht kasalehng sasi. E sasi me oaralapo e pahn koasoandi oh pilahn en Koht ong sasi aramas. Pilahno me wiawi Sosep en kamwahula ih nah sapwen Isip, pwe kak komourihla irasi oh nek ansou kis me pahn lapalahn lehko me wiawi, medewehla sounpar isuh, a kasalehng koaros, Sosep kasalehng koaros pwe ih me kasalehng riepwuo pahn sewesehla ira, en komourihla aramas. Koht me wia pilahno ong ih. A wia Sosep pwihno medemedewe pwe audih, ira uhdahn pilahn en kemehla ih, neskihla ih pwe pid mwahl. Ahpw e ese, re ese pwe pilahno sang rehn Kauno Koht. Ih me koasoanehdi pwe ia wasa sasi en mine de alawei, ahpw mehlelo sasi en uhdahn kekeipwei nan me pwung en Kauno nan sewese. Sasi anahne pasehng Kauno. Pwe ih me kak kaweid sasi, anahne sasi mour, de anahne sasi mour en souleng. Pahn kaimwisekla ih sawas ong nan sasi kaweid en rahno. Nan Rom irelaud 8, iretikitik 28. Pwe ih me wia ei sawas. Ahpw pwe kitail ese me irail kan me poakohng Koht oh pil kakerong ni duwen kupwure, re kin ale kupwurmwahu pwarail sang reh ni soahng koaros. Pwe ih duwen sisi, dahme I kamanaman pwe Kauno en kapaiada, kaloale sapwellime mahsen nan ehu kupwur. E samwa mahsen. Sasi kapingki sapwellimen Kauno mahsen mwahu, me Kauno mwahu, ia wisa rehn sasi sounpar. Kose.